Ai-moruk reajente ba moras hepatitis iha Armazén Sentrál, Institutu Nasionál Farmásia Produtu no Médika, semana rua resin ona stock out. Diretór interinu INFP, Miguel Soares, rekoñese, semana rua resin ona ai-moruk reajente ba moras hepatitis nian iha Armazén Sentrál stock mamuk hela. Maibé daudaun ne'e prosesu kompras la'o hela. No bainhira stock foun tomak iha Armazén Sentrál, sei distribui kedas ba fasilidade saúde sira ne'ebé hato'o ona pedidu ba iha INFPM. Hepatitis. Esa hepatitis atuál stock out. Maibé prosesu kompras la'o hela. Prosesu kompras la'o hela. Ne'ebé dala ruma iha hela, ohin hela. Espera katak iha tempu barak bele tan para hodi korresponde ba ezijénsia sira husi ita-nia fasilidade saúde. Ba reajente ida-ne'e kuaze semana rua ona karik, se la sala, semana rua resin. Ne'ebé prosesu agora la'o hela, ita hili. Em princípio, informasaun sira ne'ebé ligadu stock out, ami sempre, parte INFP sempre akata, hodi tau konsiderasaun imediata ba iha prosesu kompras. Antes ne'e pesoál saúde ho inisiál ZSM dehan, stock reajente mamuk iha laboratóriu Hospital Nasionál Guido Valadares kuaze fulan lima ona. Nune'e dala ruma iha pasiente balun presiza urjente atu hasai raan, labele atende tanba stock mamuk. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.